geen woorden. Zullen we maar gewoon spelen. Het zijn meerdere cases. 3 voorlopig. Oké. The eerste case. A fatal chord. An American musician was found dead in a Soho alley in London. He had just finished performing at a local pub, his body bearing signs of strangulation with a thin metal wire, most likely taken from his own instrument. Nothing appears to be missing, suggesting robbery was not the motive. Oké. Klik dan op stage. Ja. Moeten we iets horen? Not London without the rain and the murders. So what have we got here, officer? A musician strangled with an instrument string. Awful. Finding a luthier in London isn't easy at all. Who are the suspects? The pub manager, right in my own establishment. The drummer. You sure? He's dead. He's always so dramatic. And a fan of the band. Think it's still okay to ask for an autograph. Oké, dus we hebben 3 verdachten. Noted. Heb ik pen en papier nodig? If there's any good news, it's that the funeral already has an audience guaranteed. Rare opmerking, maar goed. On to the investigate. Kan je zo iemand gecondoleerd wensen? Ah, maar hij was populair, dus er is wel veel publiek bij de uitvaart. Hey. Evidence list. Object location. 5 clues, 1 hint. Okay. This point I click. That cone looks awfully suspicious, so what if I did it? Find the hidden Ooh. An hidden pylon. Interact with evidence to collect a clue. Interacting. My deduction, someone's got hurt. Fascinating. You found new clues. Suspect 3 has jealousy. Oh, dus dan kunnen we dit. Zo werkt het een beetje. Oké. Wat heb je uit te zeggen? Count me in as long as you order something. Oh, 2 clues. The suspect who had jealousy is the drummer. Ja, dit is de tutorial. Dit is te makkelijk. Ik hoop niet dat het allemaal... The suspect who had obsession is not the manager. Oké, dus dan weten we dat de fan hangt samen met obsession. Maar we weten niet wie van de 2. Daar moeten we dan achter komen. Waarschijnlijk gaat hij ons dat vertellen. Yeah, the light flickered, quite macabre. En dan iets met rock and roll, denk ik. Object lantern. Dus moeten we dan naar de lantern kijken. Ja. London, where even the lanterns look depressed. A new clue. Suspect 2 is not motivated by money. Dus dan ben jij obsession en dan ben je de fan. En dan ben jij de money en dan ben jij de manager. Confirm. Easy peasy. It's the old joke, a greedy manager, an obsessed fan, and a jealous drummer walk into a pub, and one of them walks out a murderer. I could swear I can still hear the violin playing. Have you tried taking your earpiece off? Alright, enough nonsense. We'll chase the truth until someone hits the wrong note. Stage 1 complete. Ik vind het raar dat er echt 0 geluid is. Of is dat een echte bedoeling? Suspect the modus identified, but we still have a long way to go to find the culprit. Of hoor ik gewoon enkel geen geluid en jullie wel? Oké, dus stage 1 is altijd waarschijnlijk de suspect en motive dan. En dan gaan we altijd wat verder om te kijken wie het is. Ook niets. Er is ook niks binnenkomen op OBS. Is dat de bedoeling dan? All 3 suspects look guilty, so now what, detective? The next step is to build a complete timeline. Okay, it all started 14 billion years ago with the Big Bang. Wat een joker is het toch? Not quite that complete. We need to know who was where and what they were fiddling with. It won't be easy. The truth is like bad tea, my dear, hard to swallow. Tenminste muziekje zijn of zo. Ja, dat zou ik toch denken. Ja. Misschien is er zelfs voice acting. Even kijken.
Geluid. For some reason pakte die hem niet van deze game alleen. Die stond op een andere input, automatisch. Oké. Zoiets. Moeten we hem gewoon weer aanspreken? Oh, dat is die gibberish. Oké. Want heb ik dus geen voice, maar wel de gibberish. My handkerchief left in on a table. Nu kan ik het ook niet lezen. Het gaat sneller te lezen. That fella could actually play guitar, mind you. Oké, dus we moeten die 3 dingen vastpakken. Waarom dit niet? Dit lijkt ook verdacht. Where is the matchbox dan? The handkerchief. Waar is de zakdoek? The matchbox en de guitar. Hier is de guitar. Het dichtbij met mijn Sims. Ja, dat is wel zo bijna zeggen. Of die van Map. Die hele tijd Map. Missing string. Looks like the crime went acoustic. Found clues. Kan ik ook naar boven? Nee. The handkerchief. De handkerchief, we moeten dus nog hebben de matchbox. Where Lucifers. Where? Oh, kijk, katje. Het was ook een hint. Ik zag gewoon de kat, ik dacht, daar klik ik op. Ik zie nergens echt een matchbox liggen. Oh, hier is de handkerchief. Fatal red lipstick. Only thing more macabre than the name is the work to clean the stain. Suspect who was playing had the instrument. Ja, dat is logisch als je aan het playen bent, hè? Het instrument. The suspect who was talking had a notebook and was not on the dance floor. Oké. Daar kunnen we mee. Het is stom dat het blijft liggen. Matchbox. Oh, daar achter zijn hoofd. 3 matches on one end, they cost nothing. On the other, they never lied either. The manager was not playing. Oké. Maar we hebben nog 2 clues niet. We hebben deze 3 wel gedaan. Moet ik ze dan nog spreken? If the band didn't muck it all up, it should be on the stage. Poor thing, he cried so much. It was beautiful. Right a bar, they look like an information there. Oh, oké. Dus als je het nog eens vraagt, zeg ze ongeveer waar het ligt. Oké. Look at that, the fresh lead. Evidence collected. Shall we connect the dots on the detection board? Yes, please. The fan was seen singing. Oké, dus de fan was aan het zingen. En mensen die aan het zingen... Dus dan was jij niet playing en de manager was not playing. Dus dan was de drummer playing. En diegene had ook het instrument. Dan wil zeggen dat jij aan het talken was. Dan had jij de notebook. Jij was niet op de dansvloer. De drummer was on stage. Dan ben jij aan de dancefloor, jij aan de entrance. En dan ben jij... Dan heb jij de handkerchief. The manager says the victim was happy. The fan swears he was crying. And the drummer wasn't any help at all. How can someone be crying and laughing at the same time?
Easy to see you're not married, but in But this it will particular happen. case, someone's lying. I recommend you stay suspicious and single. Noted. Stage 2 complete. With each one story, I can sketch a first timeline, but the suspects' accounts are more tangled and traffic in Mumbai. Mumbai. Is Mumbai waarschijnlijk dan. For now, we've only got this pile of statements, but statements aren't facts. In which we had photos of the whole event, full of detail and dramatic angles. Will these do? Long live the tabloid press! Look what I found on the floor besides chewing gum. We found clues. I came over here making friends with the A-board. Over there, in the manhole, must be a clue or a rat. My photos! Dit gaat te snel. Then I went near the motorcycle, it still smells like him. The flask. Murder is one thing, but tossing evidence down the manhole, that's just rude. Vorige keer had jij ook nog een tweede hint. Deze keer niet blijkbaar. Object A-board. Deze dus. Double the beer. I know plenty of people would kill for that. Nou, nog een, dus eerder een Vespa dan een motorcycle, maar... One more terrible crime parked in a no parking zone. Ik zie geen bordje. The suspect who was waiting did not mention clients. The fan said they were not in pub. Okay, dus de fan is niet in de pub. The paparazzi was in the alley photographing. Photographing alley. The suspect in the alley had no guest list or clients as an alibi. Dus geen promoter of editor. Editor was in the pub, claimed the promoter could confirm they were talking. Oké. Dus degene die in de pub zit, had de promoter. En je had niet guest list of clients, dus je hebt editor. De fan is niet in de pub. Manager was seen at the entrance. Okay. Entrance. The manager was neither talking nor waiting. Neither talking nor waiting, just working. There was waiting, did not mention clients. Who was in the pub, claimed the promoter. The fan was niet in de pub. Dus dat wil zeggen dat de drummer in de pub was. Dan ben jij in backstage. Logisch voor een fan. En degene in de pub. En die zei dat de promoter kon zeggen dat ze aan het talken waren. Dus dan was jij waiting. En dan de suspect who was waiting did not mention client. Dus jij hebt dan de guest list. En jij hebt clients. The stories are more tangled than traffic in Mumbai. The same joke. And did you confirm the photos are actually useful to us? Got him right here, detective. The paparazzo was at the alley entrance when the show ended. Excellent, and now we'll find out which alibis are true, and I'll get to update my feed. Stage 3. We confirmed the paparazzo was at the scene of the crime. Now we'll be able to tell which alibis really hold up. Meer, er stonden maar dat er maar 3 stages waren. Komt hij er toch weer met meer af? The stories don't seem to match the photos. Question is who's lying, the people or the photos? Probably the people, right? It's a moment like that that show you'll make an excellent detective one day. Let's catch those lies the way a wet child catches a cold. Maybe this helps you. It won't hurt anyway. Jeetje, meteen 4 clues. A wet floor must have been my tears. Yes, we got cameras. I am a professional and paranoid.
And now we hated matches, right? Hard to read a clock like that, eh? Especially a stop one. Time of death. Stopped at 12:17. You know what they say about a stop clock, right? It needs fixing. Wat een joker is dat. What a joker. Is 20 matchbox. Deja vu, or did the killer buy out the pub's entire matchbox 2 stock? Je weet het niet. The mob. Looks like the criminal isn't the only slippery one around here. Volgens mij heeft Saffe de tekst mogen maken van deze game. Volgens mij moet je ook altijd de kat zoeken voor de hint. Een leuke gimmick. De camera is daar. Kun je niet gewoon de camera feed zien? Let's hope the footage is in 144p to keep the mystery alive. Even kijken. Oh. Had ik die laat staan. The police validated calls to the editor. Calls. Dat gaat niet door de police. As a source, calls cannot sustain weak or unstable support. Oké, dus niet weak of unstable is dit. Het zou leuk zijn als je ook dingen kan cross-outen. Kan dat? Nee. Kan niet. Either whoever has calls as a source has partial source, or whoever record as a source has reasonable support. Oké, dat weet ik nog niet. Whoever is invalid status must have weak as their support. Okay. Any confirmed status must be supported by strong evidence. Okay. Whoever has the record as a source has an absent status. Guess it was not found. Its status is absent. The footage validates the confirmed status of the manager. Dus the manager is confirmed for the footage. Whoever has a record as the source. Dus deze is... Ja, hij was sowieso niet absent. Een van deze twee heeft dus een record en absent. Dat is absent. Dus ja, een van deze twee is dan wel absent en record. Dus we kunnen die meteen invullen als we een van die twee vinden. Whoever has calls as a source has part itself. Whoever has a record as a source, the reasonable support. Wait a minute. Record is sowieso absent. Dat wil zeggen dat dit niet kan, dus sowieso is het calls is partial. Ja. Whoever's invalid status must have weak as their support. Dus hier is weak sowieso. Any confirmed status must be something that is strong. Dus hier is sowieso weak. Het steen. Nee. Maar dit kan niet de weak of unstable hebben, dus dit is reasonable. Whoever has invalid must be have weak. Dus invalid en weak horen bij elkaar. En guest list is absent. Waar is record as soort? Dus dan is dit record. Ben jij witness? Ja, invalid. En dan is het nog last hint. Waar is invalid status of weak? The Yard is asking for a report on the case, detective. And I want the Spice Girls to reunite. They've got much evidence, but it doesn't fit together. It's worse than a Swedish furniture manual. IKEA shade omhouden. Last time I assembled my wardrobe upside down. What if we look at the evidence from another angle? Welkom, Woefie. Hoe is hij met jou? That's it. That stain, for instance. Isn't it just bin juice mixed with drunk vomit? No, it's a mud trail. The victim was dragged. Which of the suspects could pull that off? That's the point. We've got trouble. Double trouble. Call forensics. The plot keeps on
twisting. Not every alibi survived the confrontation with the photos, and a fresh piece of physical evidence has prompted another forensic request. Stage 5. Forensics confirmed it. The crime had 2 perpetrators. I thought it was a solo, but it was a duet, made up of which members? If I killed every deadbeat in here, I'd be a serial killer by now. Since when it is a crime to follow every step of a person? Name on me band where the musicians don't purse or punch each other now and then. What would I be in game by killing them and excluding on the first crime scene photos? Come to think of it. Time to find out who orchestrated this deadly symphony. Daar gaan we. And a bicycle, doesn't it look like evidence? The bicycle. A wicker basket, criminally cued. I could swear someone tossed the bill. Oh. We zijn weer te snel. No bookie. The sewer again, and an unpaled bill this time? Besides being a deadbeat, he's a pig. Hij zegt ook al hier, dus het is een man. Is ik daar versproken, meneer de game? Wasn't there is a killer car? What if it's a killer motorcycle? Ja, je weet het niet. The only thing more dangerous than a murderer is that ball tire. I bet the killer made his getaway with the buzz. De buzz? Hier de buzz. Ik zie de kat. Rhyme is punctual. Public transport, not so much. True that. You got the kitty. Kan je iets te zeggen? Almost there. I can already smell the paperwork. Evidence collected. Yes. Whoever has a confirmed alibi is innocent. Dus jij bent innocent. The inconsistent suspect is not the perpetrator. Okay. Whoever has a doubtful condition does not have a never or not at all declaration. A flan's is never. Okay, this flan is an never. The paparazzo had their alibi validated, so they are considered exempt. Okay. Dus jij kan al niet inconsistent zijn. Dat is een van deze twee. Whoever has a never as their declaration is inconsistent. Dus jij bent inconsistent. The compromised suspect has impossible as their declaration. Dus een van deze twee is dat. Paparazzo does not have inconsistent on compromised. Oké, dus als jij dat niet hebt, dan heb jij compromised. En dat wil zeggen dat jij ook impossible hebt. Either the manager is exempt or they are the witness. Je bent niet exempt, dus jij bent de witness. Dan hebben we alles van deze pagina. The consistent suspect is not the perpetrator. Dus jij bent niet de perpetrator, dus je bent de accomplice. Dus de drummer en de fan hebben het gedaan, jongens. Dan heb jij doubtful. Dan ben jij never of never at all. Dus dat is dit de not at all. En dan ben jij de negative. Oh, dus not have. Wacht. Dan heb jij de not at all en jij de negative. Boom. Got him. The drummer and the fan. Who would have guessed? Jealousy and obsession. Sounds like the title of a bad soap opera. Compared to some of the band's songs, this wasn't even their biggest crime. True, my dear. The music industry really is murder. End of tour for Killer Duo. Leuk. Ik vind het wel geinig. Ik vind het wel leuk werk. Case closed. 2 out of sync hearts that decide to harmonize by committing murder. Tragic. Tragic indeed. Hoe kom ik dan aan die codes voor die secret files? Moet ik die moeten vinden? En als ik nu terug ga.
Zouden we daar aankomen? I'm curious. Act 2. Ik denk dat we nog 1 actje erbij doen vandaag van deze game. Dat is mooi. She's a fine actress, crying on stage is easy, but literally dying. You can manage that. Oeh. Waarom gaat hij te snel? Is het echt mooi hoeft lezen? Enough planetos, detective. Have you idea how much public and private money was poured into this place? No, but I always wanted to know. How much? A lot, probably, I think. Then let's start with the time of death. British tea goes cold quickly. My point is, do your job. The yard expects a culprit before 5 o'clock tea. Tea time. The stage may shine, Sergeant, but truth tends to wait in the dressing room. I'll save the poetry for the rapper, detective. Now gather the data. Tell me who was where and why. The versions don't align. First, I'll fix the minute, then the culprit. Your first evaluation in this case begins and ends in the final part of the rehearsal, detective. The yard expects precision, not theories. Prima. MacLibbard on the stage. My will to live, though. Plenty of notes on the lightning and nothing on the crime. Disappointing. Look at that, a roll of tape dumped on the floor. Incroyable, the cat. Oh, het is een ander katje nu. Oh. You find the hint. On the floor, de tape. Ja, dat hebben we sowieso ook nodig, dat zag ik al. Dat was het duidelijk. Pure silk, the favorite fabric of socialities and villains. Daar nog iets te zeggen? While you philosophize or investigate. She seemed different and she blindfolded me. I've seen people treated worse than those gloves. Okay. Gaffer tape. Here. If there is a single fingerprint on this, I'll retire. No one is that amateurish. Amateurish. Wat een woord ook. Amateurish. We missen nog één. Ik heb iedereen toch gesproken? And she left him on the floor? She must have been shattered. Ja, dat kan gevonden. Wait a minute. We zijn eigenlijk met z'n vijven. Heb jij nog niet gezegd wat we moeten zoeken? Besides the dust, there are cats in here too. Ja, dat had ik ook al. Nog iets te zeggen. It's utterly lost. Extra boys and children, I tell you. Okay. Oh, de spotlight heb ik nog niet. Zal dit als spotlight? Nee, deze dan. If that spotlight flickered at the wrong moment, half the cast gained an alibi. We hebben dus over één object geen informatie gekregen. She didn't leave her mark even to die. Die deed. Er iemand achter de Q. De One Mezzanine, die hebben we ook al. Oh, we moeten maar 7 keer mee praten, dan zegt hij het in 1 keer wat je nodig hebt. Ticket, ticket, ticket. Dit? Rosie, any further back and you'd be at another address entirely. Eens kijken. The musician said the victim seemed tired. Okay, dus the musician. Tired. Either the understudy indicates that the victim was confused or she indicates that the victim was strange. Okay. Whoever said the victim's rehearsal was normal also said her dance was stable. Okay. If the understudy didn't see the victim tired, then she always didn't see the victim pale.
Dus jij kan niet pale zijn. Want je hebt niet tired gezien. Whoever assigned confused to the rehearsal assigned tense to the monologue. Okay. Whoever said the victim was weak in the monologue also said she was silent in the finale. Okay, dat is ook niet de musician. Here the director believes the victim was weak and exhausted. Dat kan niet, want dan moet hij ook silent zijn. Dus de director zegt dan strong and collapse. Strong and collapse. Whoever said the victim was tired saw her painting. Painting? Painting. Ik dacht al, dit moet een werkwoord zijn. The stagehand said the victim was confused and unstable. Confused. Unstable. And neither the director nor the stagehand said the victim was healthy. Oké, dus jij en jij hebben niet healthy gezegd. Dus een van jullie twee hebben healthy gezegd. En dan weak. Ja, dat zou nog hier weak and silent of hier weak and silent kunnen zijn. De victim was confused. Strange. Het kan niet confused zijn, dus jij hebt gezegd dat het strange was. Whoever said the victim was normal, also said her dance was stable. Dus dat zijn een van jullie twee. Unless that he didn't see the victim tired, then she also didn't see. Dus dit kan ook niet pale zijn. Wist wel. Unless that he didn't see, dat hadden we. Whoever assigned confused to the rehearsal, ja. Assigned tense to the monologue. Oké, dus tense, dan heb jij weak. En we hadden iets met de weak. We hadden iets met de weak. Die hadden we al hier. Whoever said the weekend was weak, silent. En dan hadden we iets met silent vasthangen, dacht ik. Normal, dat kunnen jullie nog wat zijn. They doesn't see the victim tired. Altijd die. Oké, we weten dat jij exhausted hebt. Neither the director nor the stagehand said ook anders. Zeg jij healthy, zeg jij normal. En dan hadden we iets met normal. Whoever said normal, zeg jij dat het stable is. Jij had geen pale, dus faint. Boom. The stage may shine, Sergeant, but the truth tends to wait in the dressing room. Say the poetry for the rapper, detective. What have you found? We have 4 suspects. The director. She was the only one who did things properly. The musician. The more I talk, the more I understand silence. The stagehand. The real crime is what they pay us to work here. And the understudy. I did mention her out of the play hundreds of times. Dead, never. Nee, we hebben one suspect more van in het begin. Each one says something different about how the victim seemed, but one thing is certain, she waited for the grand finale to die. Nothing like British manners, is there? Stage 1 complete. The play's last act was also the actor's last act, but the statements still conceal a great many contradictions. Stage 2. The stage shows a trick, the backstage explains the hand. Forget stage, the opportunity was backstage. Map everyone's pad, we'll approach that water even. The water. Water. If the collapse was in the last act, the cause wound up on stage with her. He had the same face size, convenient. Ik zag de balmask hier net liggen, of niet? A top hat on the costume rack. This is why I never take holidays. Yeah. I hope there's a rabbit in there. That would be the most logical thing I've seen today. Why? Waarom is dit zebra? Of is die zebra niks? Kat gespot. The stream. So if this helps, it can hardly make things worse. Piekeloe, heb je nog iets te zeggen? We let a cat in here. Huh? Heb je nog iets? Nee.
Splitas pla. Comedies de genre are held. Oh. Soms gaat echt die convoy snel. Het zou leuk zijn dat je pas als je klikt dat ze weer gaan. The Stranger and Satisfied Director. Wat moet ik nou nog hebben? Ball Mask, Comedy Mask. Oh, ja, dat is meer comedy. Dit was nogal sad. She smiles because she doesn't have to listen to the lying testimonies I hear. Nu of de Ball Mask vinden. Where? Ball Mask, daar. Terrible taste in sheep's queens. Sequence? Sequence? Whoever, if someone was doing preparation, then they didn't have anxiety. Whoever had anxiety was in waiting. Anxiety and waiting was some. Whoever was doing adjustment cannot have the score nor be in command. Okay. Neither the one doing tuning nor the one doing preparation was checking the script. Nee, want dat is iemand. Nee, anxiety and waiting. Preparation en tuning. Dus het vierde hangt samen. De supervision hangt samen met script. Weet je dat dan ook? Whoever was doing preparation either had nervousness or was doing adjustment. Okay. Either the one with the costume was in preparation or the one in silence was in supervision. Hier kunnen we uit opmaken dat preparation met costume was, want supervision is samen met script. Kunnen we daar uithalen? Someone was in waiting and with anxiety they also showed a nervousness. Okay. Then the study suffered from anxiety. Die kunnen we invullen. The director didn't have the score and whoever had score was in observation. Okay. Dus jij bent sowieso niet in observation en niet score. The director stated he was doing supervision during the rehearsal, while Stan was doing the preparation. Okay, dus jij doet supervision. The stagehand doet the preparation. Either the understudy was in observation or she was in front of the mirror. Okay. Maar we kunnen nu met die preparation in. So whoever was doing either. Okay, wat is nervousness or adjustment? Maar nog iets. Was doing preparation, then they didn't have anxiety. Ja, want hier hebben we whoever had anxiety was in waiting. Dus jij bent in waiting, jij bent tuning. Wat eigenlijk vrij logisch ook eigenlijk klinkt. Je zou het misschien gewoon puur op logica dit kunnen doen, wat ze zouden hebben. Zonder de hint. Neither the one doing tuning nor the one doing preparation was checking the script. Dus kijk, niet de tuning, niet de preparation. Dus jij was script. Either the one with the custom was in preparation or the one in silence was in supervision. Dit kan niet samen, dus custom en preparation zijn samen. Dus dit is custom, dit is dan silence. Whoever was doing either had nerves, dat kunnen we nu nog niet weten. Whoever was doing adjustment, cannot have school, dat kunnen we nu ook nog niet weten. Someone was in waiting and with anxiety, dan hebben ze ook een nervousness. Victor didn't have the score. And whoever had the score was in observation. Een van hen heeft score en observation. Either the understudy was in observation or she was in front of the mirror. Zij kan niet. Want met score moet je in observation zijn en dat heeft ze niet. Dus zij is dan sowieso mirror. I was doing adjustment, cannot have the score. Dus jij kan niet score hebben, want dat kon al niet. I was doing preparation, either had nervousness or was doing this preparation. Nervousness is al weg, dus jij had adjustment. I was doing cannot have the score nor being command. Dus je hebt niet score, niet command, dus je hebt tool. Ook weer logisch. Het is eigenlijk gewoon, ja, hier zou het op logica van wat zij hebben. Maar ik weet niet of dat altijd zo is. Je zou zeggen dat dit dan dat dit discipline is en dit observation is. Als de logica zich volgt. Either one with kisses was in preparation or the one is dat hadden we al.
Was doing adjustment, cannot have the score, nor in command. Dat hebben we toch al gedaan, want we hebben adjustment. En hij heeft niet score of command. Hector didn't have the score. Dus jij hebt niet score, dus jij hebt command. Dan heb jij een score. En dan whoever had the score was in observation. For her to die like that, there are only two possibilities: poison or remarkable asset theater review. And there were no critics about. Poisoned, even for murder, they won't give up the drama. The question that remains: who, and when, and where, and how, and why? A focus detective was the next step. The poison didn't buy its own ticket. We need to know who was moving about backstage. On to the backstage. It was poison. The victim's water was tampered with. Spannend. Stage 3. The stagehand's routine is our fixed point, but his footprints and his briefcase, they aren't his. These marks aren't his, and the East Corridor was restricted to well-set access. Unrestricted access that points to a master key. We owned it. The producer, and he was seen in a tense conversation with the victim shortly before the last act. Die kat dan. Kane is usually part of a villain's costume, you know. Dit hebben we ook sowieso nodig. Ik heb me al gevonden, de hint. Dirty lenses that would explain why nobody saw a thing during a rehearsal. Here, detective, more paperwork. More paperwork. The Kane. I see him. Hollow inside, like most of the alibis I've heard in the last hour. Oh, what's in? The microphone looks innocent like me. Ziet er wel innocent uit, ja. 1, 2, testing. Could the culprit come to the stage and confess? Now am I to criticize the cast? Oh, geen evidence? Once again, I've moved your work along. Dankjewel. Lovely rose, isn't it? Worth every penny. A rose. There. Leaving a flower at the crime scene is so original. Yes. Whoever chatted in the wings left footprints. Oh, deze is meteen ingevuld? Oké. Weet ik niet. The understudy was in the warehouse changing the costume. Understudy costume. Suspect 5 was seen in the warehouse. Hij weet nog niet eens een naam, joh. Seen. Een warehouse dat moet nergens ingevuld worden. Oh. Whoever left the briefcase in the corridor went to the balcony to arrange the benches and observed in wings. Okay. The understudy didn't leave the briefcase nor footprints in corridor. En ook geen tool. En wacht even, precies. The marks in the corridor were left by the same suspect who arrested in the... Oké, de rest weten we ook niet. Hector didn't go to the warehouse for smoke. Oké, dus jij hebt niet de smoke, dan heb jij de check en dan heb jij een smoke. The magician is a smoker. Niet doen. Whoever left the marks in the corridor was neither the director nor suspect 5. Dat is een van jullie twee. The magician went to the balcony to help with the ball. Okay. The footprints in the corridor were either the director or suspect 5's. Er zijn die twee footprints. Whoever left the marks in the corridor went to the warehouse for smoke. Or check.
Dus een van jullie twee is Marks. Kunnen we die... Nee, dat is Rested. Oh, dit was niet de director. Dus dan ben jij bij de Marks. En toen weet je nog over de Marks. Die had Arrested. Jij had geen briefcase nor footprints. Dus je had script. Whoever chatted in the wings left footprints in the corridor. This is chatted footprints of chatted footprints. Whoever left the briefcase in the corridor went to the benches and served. Ja, dat is ook een van deze twee. Suspect 5 neither spied nor observed in the wings and left. No step. Dus dan kan dit niet. Dan heb jij de benches. Met briefcase. En observed. Dan zeg je dat jij prints hebt. En dan chatted. En dan heb jij spied. En credits. This trope slips about backstage on much MI6 could take lessons. Not to mention the Great Detective Warfare interactive theater. Did you find anything useful? A briefcase and a footprint in a restricted area. The only thing better would be a note saying it was me. Before you start interrogating Ghost, does any of the suspects have a master key? The producer, who has also seen an intense conversation with the victim. Hardly suspicious, eh? On the contrary, very unsuspicious. A fifth suspect has been identified. The producer seen in restricted areas talking to the victim before the last act. Stage 4. When the stage shines, the contracts cast shadows, Sergeant. Follow the money, detective, whose life improves with her death. And who crumbles if a secret comes to light? Money and secrets, it's a combination that signs most reports. Continue. While you were nethering, I found this. Nice. We found the kitty. Only her favorite got past the partition. Dit is toch de partition? Oh, nu werkt het wel. A divider, splitting empty space from more empty space. Excellent work indeed. Seen the paint and now it's been left in the ground. Like him. A bucket full of nothing useful. Niet eens paint. Someone left the paint rolling line on the floor. A paint roller was a killer redecorating between screams. Dat moet kunnen. Die fan sowieso. Ja. In the fan, the weapon of choice for killer repercussions. Okay. Careful, it might contain whispered secrets or just a bit of mold. Kan ook deadly zijn voor poison. Mold poison. I love to chat, but the lamp is so bright. The lamp. The wiring in here is a crime of its own. Where's the electrician? I want to arrest him first. Oh, je maar bij je taak. Whoever had an affair had also an insurance. That's really an affair. Neither the stagehand nor the musician has the payoff of the debt with the victim. The producer was the victim's agent, and the understudy was the rival. Okay, the producer was the victim's agent. Understudy rival. Okay. This is the affair. And there's a musician.
The stagehand of the director had een affair met de victim. En dus waarschijnlijk was de understudy. Kwam erop uit. Either the stagehand is ill or the understudy has none as a secret. The rival will take over the stardom. Yeah. The victim's lover was checking the script and the nephew has none as a secret. The nephew. Okay. The musician was tuning the instrument. Either the musician was the lover or the stagehand was a colleague. The director was not the victim's nephew and was doing blackmail with her. Oh, dus hij kwam achter de affaire. Whoever was adjusting the light does not have an insurance policy. What? Insurance policy belongs to the director or the producer. The victim's nephew will receive an inheritance and whoever is envy was checking props. Dus die combi's kunnen nog hier. En hier kunnen we er ook nog 3 hebben. Whoever had an affair also had an insurance policy. Dus een affair, dat moet een van deze 3 zijn. Neither stagehand nor the musician had a payoff. Oké, dus jij niet. Nee. Hebben jullie het wel de payoff? The stagehand is ill. Stagehand kan. The understudy has none. Kan ook nog steeds. The victim's lover was checking the script. Het zouden alleen nog deze 2 kunnen zijn. De nephew is none. Dus zij kan nooit een nephew zijn, dat stond er niet bij. Or the understudy has none as its secret. Dat kan niet, want het is de nephew. Dus de stagehand is ill. Dat weten we wel. Dan moeten we de affair kunnen we dan volgens mij invullen. Belongs to the director or the producer. Oh nee, want dat is inheritance. Ik dacht dat het daarmee dat we dat niet kon oplossen. Maar we hebben de affair ontzettend. Het is een van deze 2. Dat nog kan zijn. Is een non musician has to pay of the debt. Een van deze 2. So long was checking the script. Nephew is non. En jij kon niet een nephew zijn. Jij ook niet, want dit kan een non zijn. Dus jij bent nephew met non. Dan hebben we nog een lover en dat script moet zijn. Dit moet bijna, want het zou raar zijn dat die M Blackmaid een lover zou zijn. Maar the magician was the lover. Dat kan niet. Oh, de stagehand was de colleague. De stagehand is een colleague. Dan ben jij wel de lover. God. I was checking the script. Whoever was adjusting the light. Dan waarschijnlijk is het dit. It belongs to the director or the producer. His nephew will receive inheritance. Whoever is envy. Escalating progress, envy of props. Or had an affair, also had an insurance policy. Dat kan alleen nog hier. Neither stagehand nor the musician has a payoff. Dus jij hebt de payoff. Jij none. Whoever was adjusting the light does not have any insurance policy.
Whoever is Envy has a checking props. Dus jij hebt Envy props. Or was it just in light? Does not have insurance. Jij hebt insurance. Dus jij hebt light en jij builds. Oh. So, detective, which of them stands to gain from the actor's death? Unfortunately, all of them. Perhaps even you and I, Sergeant. All of this was for nothing then. Hunger is enough. One needs the will to eat, and a knife and the fork in hand. I need more conclusions and fewer riddles, detective. They're in the theater company, aren't they? Then it's time to restage the crime. Final stage time. The solution lies at the intersection of who profited from the victim's death and who had the secret she was about to expose. Last act. Final reenactment. Tainted water, restricted access, 5-minute window. And the only one with the key recorded presence and a financial secret that would die with her. The producer, the hand that entered the dressing room before the last act. The accusation holds. Close the case, detective. Close. The policy was worth more than the last act. Your method, it worked. And now the report. Anti-adored Cyprus. Daarom dat ze er hoofd afhakken. Black and white stripes, like the uniform the culprit will wear in prison. I hope. She died and let the Tico called rude. Is echt boos. The first useful thing in this investigation. Hot tea. That's the last time I help you today, detective. Pak je baan. En niet boos op worden. Where kitty? There kitty. Looks like the perfect costume for a murderer, doesn't it? What? The head. Die dan. Indiana Jones hood. A fedora. If it weren't brown, I'd wear it. Is it just me, or is that mask judging me? The perfect facial expression for someone who just found out the tea is gone. Hij vindt zichzelf ook zo grappig. There's a blind spot in the mirror. Perfect for cowards. The mirror. Niet gewoon? Nee. Welcome, Mirror Dome. Dit is toch een mirror? Oh. Oké dan. You then. The culprit. Oh no, it's just me. Looking impeccable as always. Either the producer has the missing alibi or the musician has the missing alibi. Then the study would have been opportunistic and the musician would have been improvised. Er staat would have been. Is dat dan zeker of niet? The stagehand has an exempt role in the crime. En een confirmed alibi. Ja, had niks te winnen ook. Dus hij sowieso safe, denk ik. And the one with the missing alibi doesn't have access, then they have the full opportunity. True. Dat is een van deze twee dan. And neither the understudy has the partial alibi, and nor the stagehand has the occasional opportunity. Okay, dus jij hebt niet de occasional. En jij hebt niet partial. Whoever has the denied alibi had improvised occasional. Whoever had access does not have the premeditated method. Ooh.
Okay. If the statement was premeditated, was here, then they have the ease opportunity. If the statement has the indirect method, then they have the restricted opportunity. Okay, kan bijna. Whoever had the technical method had a non-role in the crime. And whoever had the improvised method, witness, meant a witness. If whoever has a contradictory alibi does not have the occasional opportunity, then they have access. Neither the musician nor the understudy had the contradictory alibi. Oké, dan schrijven we jullie twee. Dus even jullie twee. Either the director or the producer had the premeditated method, and neither of them has partial or innocent. Als jullie beide niet innocent hebben, dan heb jij innocent. Een van die twee heeft dan premeditated, dus dan kan jij niet premeditated zijn. Dan ben je een van de andere twee. And neither of them has partial. Dus een van jullie twee heeft partial. Either the producer has the music alibi or the musician. Understanding that hebben. If the one with the missing alibi doesn't have access. Dan moet een van jullie twee dan zijn. Either the understudy has the partial alibi. Dat kan niet. Ain't occasional. Whoever has the denied alibi had improvised or occasional. Dus jij zou denied kunnen hebben. It does not have premeditated method. Saying was premeditated, then they have the ease. Stagehand. Het kan nog steeds dat hij dat heeft. Of indirect. Whoever had the technical method had a non-role in the crime. And whoever had the improvised the witness. Een van deze twee is technical en non. Dus deze kan nooit technical zijn. En volgens mij premeditated. Dus hij kan ook niet premeditated zijn, niet technical. Dus dan is het indirect. Volgens mij hadden we daar nog iets mee. Maar ik kon er daar iets mee. Indirect here. If the stagehand has the indirect method, then they have the restricted. Dus jij hebt de restricted. Whoever had the technical, dus ja, een van deze twee heeft technical en non. En het andere is dan premeditated en other. If whoever has a contradictory alibi does not have the occasional opportunity, then they have access. Okay. Contradictory hebben we ook nog niet. In a musician or the understudy has a contradictory alibi. Dus geen van jullie twee. Een van jullie twee. En een van jullie twee heeft partial. Een magician. Ook niet contradictory. Director had the premeditated. Neither of them partial. Whoever had the access is not the premeditated. Whoever had the technical method had none, maar dat kunnen we niet. If whoever had the contradictory method does not have occasional. Dat kan ook nog steeds. Either producer has the missing alibi or the musician. Neither the understudy. Jij hebt niet partial. Dus partial zit sowieso bij een van hun.
partial is sowieso bij hun. The magician or the understudy has the contradictory. Dus contradictory en partial, maar dus missing en denied zit bij hun twee. En missing en denied is bij hun. Kunnen we daar iets mee maken dan? Missing en denied hebben we daar hier. We hebben denied al bij het improvise. Dus het zou kunnen dat dit het denied is. Maar daar zijn we niet 100% zeker van. Oh, en hier weet de producer of musician. Dus dan weten we, zij hadden contradictory en partial. Ben ik nou mis? De musician, ja, dus zij hebben contradictory. Geen partial. De understudy heeft ook niet partial. Dus hebben we ook geen partial. Geen partial en geen partial. Dus jij partial. Dus dan weten we ook dat improvise niet samenhangt met denied. Dus denied en occasional hangen samen. Director and premeditated. Neither of them as a partial. Ja, dat hebben we daarmee opgelost. Either producer has the missing alibi and the musician has the missing alibi. Dus dit is dan de producer. Dan heb jij de contradictory en jij de denied. With the missing alibi doesn't have access, dat weten we nog niet. Whoever has denied alibi denied, dus jij moet occasional hebben. Whoever had the access is not of the premeditated. Whoever had a technical, dus technical none nog steeds. Whoever has the contradictory element does not have the occasional. Jij kan niet occasional hebben, dus jij hebt access. Whoever had access does not have, dus jij hebt niet premeditated, dus jij hebt premeditated. Dan heb jij technical en none. En dan heb jij other. En wat hebben we dan nog over? If the one with the missing alibi doesn't have access, dat heeft hij niet. Dan hebben ze full. Dus het was de producer. Splendid. We've narrowed the list of suspects from everyone down to everyone. But only one of them had motive to spare and the master key that created the perfect opportunity. The producer, poison in one hand, the life insurance policy in the other. It wasn't a crime, it was just a difficult financial decision. No, not poison you iemand. Hit admitted, detective, but your method worked. Best we close the case quickly before someone decides to turn it into a musical. True that. Producer's final act will be in prison. Goeie headline about. Gossip 26. Case closed. The producer. He silenced the victim to protect insurance fraud and a personal secret. The motive was backstage and not on stage. Nice.
vraag me dus nog steeds af hoe die classified ding dan werkt. En of er maar 3 cases in totaal zijn. Even kijken, kunnen we dat afleiden uit de achievements. Die komen daarna misschien pas. Hoe laat is het? Willen we er nog eentje doen? Willen we er nog eentje doen? Ik vind het wel leuk. Ik vind het wel leuk in elkaar gestoken. Het zou nog leuker zijn als er voice acting is, maar ik weet hoe duur dat is. Ik weet hoe duur dat is. Oh. Oh. Wat is het ook? At Big Ben, the master clockmaker, was found unconscious on the very night. Every clock stopped at once. What lies behind the mystery? A human error, conspiracy, something supernatural. It will fall to Scotland Yard to find the answer. Klinkt nog wel fancy. En in principe als we deze nog doen, dan kunnen we weer eentje afvinken. Dus dat is ook weer nice. Of niet dan? Dan zitten we op 49. Dan zitten we toch weer mooi op 49. Alleen maar mooi. Alleen maar mooi. Nou, zo. Hop. Let's go. Het is weer met deze guy. In all my years as detective, I've been every kind of victim. But time, that's a first. Spare me the poetry, detective. The tower clock stopped, that's all. Yet they called in Scotland Yard, another repairman. What did the cameras catch? Nothing, they froze at the very same moment. 0:17. Spannend. All grows more human by the day. Of AI. Now even the machines have gone on strike. Far too early for your nonsense, detective. Human error, sabotage, or something more sinister. Oh, sinister is always good, but first I need to know what each of them saw when Big Ben stopped. Sergeant, the summary, the technicians swear the logs were deleted. The guard insists she saw time move backward. The national symbol has stopped, detective. The yard wants answers, not drills. The pressure is maximum. Pressure helps the focus, officer. It's good to see you again. The officer was the first to arrive. The injured clockmaker is her uncle. His table, detective, but he was just attacked. My uncle would say the clock was desecrated. Time stopped at 0:17, and that's not an error, it's a message. Message? Good point, officer. Weren't you off today? Time of ended the minute my uncle was attacked, detective. My place is here until we find out who did this. Welcome back to duty then. Stay in the control room. I trust your instinct. Around here, crime is a mop out of place. Now this. No. And this. The floor is wet. Did the killer try to erase footprints or just spill their tea? Oh, the tools all check out. The reality doesn't. Tools. A cucumber sandwich next to the tools? Best case of the year. Buyout van cucumber. Mag hem nu niet meer. Weg je mercy met de detective. En went dark. Oh, dat was snel. Flashlight, flashlight. Oh, nieuwe kat. Flashlight. Telt dit als flashlight? Jazeker. The light at the end of the tunnel. Or just a battery dying on the tower floor. The clock's up. We didn't see if this helps. There's a bucket, but no leak anywhere. Suspicious. Empty, like the salary increase promises I get from Scotland Yard. Let's kijken. Whoever found the clockmaker phone has the theory of a mechanical failure. The apprentice did not trigger the emergency and noticed the latch. Wacht, en noticed, dus hij heeft wel de latch genodigd.
The guard heard a scream. The technicians noticed the glitches. The camera. Whoever provided distress to the clockmaker doesn't think the camera's obstructed. Okay. The guard did not record the time and also never struck in the clocks. Oké, dus jij hebt niet de time en niet struck gedaan. Dan heb jij hands. Proficiat, je hebt handen, mevrouw de guard. Proficiat. Whoever saw the inverted hands does not have the sabotage theory and think the camera were broken. Dus jij hebt al broken, maar niet sabotage. Whoever has the criminal theory recorded the time, and whoever struck in the clocks did not find the clockmaker fall. Okay. Either the guard has the sabotage theory or the officer has the criminal theory. The officer provided distress to the clockmaker and does not have the sabotage. Okay. We hadden iets met distress ervoor. Whoever provide distress to the clockmaker doesn't think we're obstructed. Dus jij denkt niet obstructed is disabled. Jij denkt obstructed. The presence did not trigger the emergency. Dus jij hebt geen emergency gedaan, dus fallen. Dan heb jij emergency. Whoever found the clockmaker fallen. Team failure. Whoever saw the inverted hands does not have sabotage. Whoever has a criminal theory records the time. And whoever struck in the clocks did not find oh. En daar heb ik niks aan. Either the guard has a sabotage and the officer has a criminal theory. Kan ook nog beide. The officer provided distress to the clockmaker and does not have the sabotage. Oh, jij hebt geen sabotage. Maar het gaat over de guard. Wait, op welk moeten we dan voort gaan doen? And whoever has a criminal theory records the time. Nee, je bent sowieso niet vallen. Maar stel dat de guard sabotage heeft. Dan heeft deze criminal theory. Sabotage criminal. En dan zou dit supernatural zijn. En dan whoever has a criminal hier record the time. Dat zou wel kunnen. Oh, whoever saw the inverted hand is not have sabotage. Okay. Dus jij hebt dan de criminal sowieso. Dan heb jij sabotage. En dan heb jij supernatural. We have the criminal recorded time. Dan heb jij struck. And it was hackers or worse, an automatic update. The technician swears the logs were wiped. The guard, meanwhile, says time ran backwards. Like a moonwalk, you know. The apprentice dreads a telling off from the boss. And there goes my dream of retiring. Ego. The officer, wait, I know this one. I dropped off my day off and came running. The clockmaker is my uncle. Wallig. Klein stadje dat Londen, dan kennen ze elkaar, man. Everything's better as a family affair, even crime, and how is he? Stable detective, but one thing has been nagging me. A 017 is not an error, it's a message. True, you know who'd make a fine witness? Time, but she has seldom testified. There are not answers, not the riddles. There's a national at Central at work. Maybe. Laatste woord kunnen we lezen. Two important things happened here. An attack on the watchmaker and the deliberate manipulation of time. Stolen time. Misschien heeft hij het gedaan wat wij vroeger een keer gedaan hebben bij de kerkklok. Dan stonden er stijgers omdat ze werk aan het doen was. En iemand moest op tijd thuis. En dan hebben wij ook ooit een keer de kerkklok teruggedraaid.
Dat hij op tijd thuis kwam, dan zeiden we hebben naar de kerktoren qua uur gekeken. Zou het nu niet meer werken met al die telefoons? Toen kon dat nog. The last minute remains at the center of everything. The guards insist time went back, but nothing here smells like a miracle. Stopped clocks, blind cameras, and mute systems. I agree, it's not supernatural, it's sabotage. Detective, the system has access monitoring 1 minute before the incident. Admin access using the technician's credentials, but he swears he was in the tower. Someone used his identity to create a ghost in the machine. Time didn't go back, someone made it disappear. Bom. I'm trying to oiling them, but these gears complain about everything. Ik zie de oil. Lubricating oil to make the gears turn and the light slides better. Got him. But after the bell rings, my ankle will wake up. The bell? A silent bell is a blessing. Let's hope it stays the way until I leave. Always a pleasure doing your job for you. And the young ball is het ook. Cat's the only one with a decent alibi. Where is the cat? Ik zie de cat. Got him. Heb je nog iets te zeggen? Nee. The range sowieso. A crowbar, the Swiss Army knife of better these. The favorite tool of 10 out of 10 unimaginative criminals. Okay. Ga jij het dan over de range hebben? A spanner, how dated, and myself is offended. Toch een Engelse sleutel. Ja, dat is over range. Waarom zei je dan iets anders? A range in the tower made entirely of gears, finding only one feels like an oversight. We missen nog een clue. Heeft er nog wat te zeggen? There, look, pretending to be decoration. Whatever it's on. Het gaat sowieso toch weer een van die te zijn. The plan, I never said that was a good one. Wacht, missen we iemand achter deurtje nummer 1? Nee. Klik maar zelf op dingen die ik nog niet eigenlijk heb. If things get too hot in the interrogation, I already know what to use. Even het brandblusapparaat op hun bek. The camera shows the guard leaving the tower. The guard leaving the tower. And the officer arriving at the footage. First of all, the technician checked the panel. And his location was control room. Zo, we krijgen meteen heel veel info. The apprentice neither gave the alert nor assisted the victim. Dus the apprentice niet alert, niet assisted the tools. Whoever has the reports noticed that the logs were gone. Oké, dus dat is één blokje hier. Whoever searched for the tools. Yeah. Heard a strange noise. And whoever gave the alert does not have reports. Nee, want whoever dan deze moet met logs. Reports. En dan is deze records. The officer did not see the clock rewind and does not have the reports. Dus jij zag het niet rewinden. Dus dan heb jij de scene. Dan zag jij het rewinden. Guardje. The officer was not in tower and was not in the restroom. Als je niet in de tower, niet in de restroom was, dan was je in de cruiser. Neither whoever was in tower nor whoever was in the restroom assisted the victim. Dus jullie hebben alle twee niet assisted. Dus jij hebt assisted. Dan heb jij alert. Whoever was seen leaving the tower or arriving at the footage could not be in the restroom. Dus jij wordt gezien, dus jij kan niet restroom hebben. Dan heb jij tower, jij restroom. Wat ook wel logisch is dat dit bij elkaar staat. Clock stopped, cameras blind, system silent. I know what you're thinking, it's not supernatural. Yes, the ghost told me only moments ago, and they never lie. It was sabotage. Of course, and did they happen to mention who was responsible? Don't ask me daft questions. Ever seen a ghost turn informer?
True. Gladlungan. By reckoning, the system was accessed remotely. It can only have been the technician, or who of someone who used his identity. Perhaps we did have a ghost after all, in the machine. Detective my uncle's awake. A witness at last. I'd nearly lent the meow well enough to be the cat. The cameras did not fail, they were manipulated. The minute 017 was deliberately removed from all records through unauthorized remote access. Hackermans. It was an hackerman. Detective, the paramedics alert us. The clockmaker woke up. What is his state, and what does he remember? He's out of danger, memory is confused, but he's sure of one thing. He didn't see who attacked him, it was from behind, and he didn't touch any mechanism before passing out. But the target wasn't him, it was the clock. An attack to create a distraction. Classic. Or to hide what the clock saw. My uncle always say every gear holds a secret. That I need to find out what happens at 017. The assault was just to erase the witness. Precies. My bus woke up, but best sweep up all this mess. Do you have a sweeper? A useful tool if you want to sweep this investigation under the rug. Software is what you swear at, hardware is what you hammer. Goeie woordspeling. Finding the hammer. The hammer of justice, or just a noisy one. Zijn niet alle hamers luid? Wijs looks more like a medieval torture device. Deze? Een bankvijs? Crushing, exactly the feeling I have when I try to understand the logic. You found some clues. So many screws to tighten, including my own. Screws. Zou ik kunnen zeggen, ja, de range om ze vast te zetten. If I tighten the screw, will the clock start working again, or will I be sued by the queen? Oh, wait on. While you philosophize, I investigate. The tape measure, detective. It's a glue, I think, maybe. Apata. Measuring the crime scene, my own ego, of course, would require a far longer tape measure. Moet dat even van zichzelf weten. Hij heeft wel zelfkennis. Detective. The clockmaker noticed that all clocks were stopped at 17. Dus de clockmaker had dat gezien. The guard correctly followed the protocol. Uiteraard, daarvoor ben je guard. The apprentice was making repairs on the clock. The technician checked the cameras after the incident. The apprentice was doing adjustments. The guard was not checking the sensors nor doing the overhaul. Okay, dus jij was twee dingen niet aan het doen. Whoever was doing the patrol followed the protocol. Whoever was doing followed the protocol. Then whoever checked the cameras did the checking. Ja, maar dat weten we nog niet zeker. Either whoever did the checking checked the sensors. Or whoever did the checking did the adjustment. Zou ook nog kunnen. Whoever did the overhaul, neither did the register nor was out of service. And whoever called for help thinks it was supernatural. Oké, dus help en supernatural zijn van deze twee. Whoever was doing analysis did not use tools nor call help. Whoever isolated the area did not do analysis nor register. Okay. The suspect who did the register used the tools. The manager used the tools, and the suspect who called. The suspect who did the register used the tool. Oké, dan moet een van deze drie dan zijn. And the suspect who called for help was not visiting her uncle.
Jij bent je uncle aan het visiten. Dus jij called wel help dan. The officer was off service and was visiting her uncle. Yeah. We waren wel off service. Regarding the clocks, either the technician thinks it was supernatural and the guard has the didn't understand theory, or the technician has the didn't understand theory and the officer has didn't notice theory. Dat kunnen we niet uitmaken. The apprentice was doing adjustments and the guard was not checking the sensors, no doing the overhaul. Dus als jij niet de sensor en niet de overhaul doet, dan was je aan het patrollen. If whoever was doing the patrol followed the protocol, dat klopt, then whoever checked the cameras did the checking. Either whoever did the checking checked the sensors, or whoever did the adjustments. Is it sensors? Zone. Whoever did the overhaul, neither did the register nor was out of zone. Dus niet de register, dan is de analysis. Dit on the register. No was out of service. And whoever called for help, it was supernatural. Whoever was doing analysis did not use tools nor call help. Dus geen tools. Dat kunnen er nog twee zijn. Or isolate the area. Did not do. Wacht, they need analysis or a register. Dus dan was dit protocol. Dan ben je isolated. I was doing analysis. Did not use tools nor call help. Dus dan is dit hands. Dan is dit tools. Oh. Dit klopt niet. Wait, heb ik mij gemist? Wat heb ik mij gemist dan? Wacht, wat is nog eentje die ik mis? Regarding the clocks, either the technician thinks it was supernatural. And the guard has it in, or the technician has it in, and the officer has it in notice. Ignition. Waar heb ik die supernatural vandaag al? You called for help. Dus deze kan niet. Dus dan zou de technician, if they didn't understand. Zo. En ik had het weer gewisseld. That clockmaker only cares about time. Tell me you got something out of him. He's out of danger, his memory's muddled, but he remembers one thing clearly. Well, out with it then. He's certain that he never saw who attacked him, and he touched nothing before blacking out. That confirms two things. The clock was a target, not him, and that he's a dreadful witness. No witness and no records. So what now? Interrogate the clock? My uncle always say every gear keeps a secret. Your uncle, a few ticks short of the hour. And I love it. Let's gather more statements. It doesn't look it, but we're on... It doesn't look it. It doesn't look like it, though. But we're on the right track. Stage 3. The testimony confirms the clockmaker was attacked, but it didn't touch the mechanisms. Manipulating time was the true purpose of the crime.
Stolen time. Stage 4. Well, Let's put the pieces together. The clockmaker didn't touch the mechanism, the locks were deleted remotely, but the guard swears she saw the hands move backwards. How? Ye then. Mechanical forensics just called. They found force marks on the main counterweight. It was forced manually, in reverse. Michael explained this to me once. Forcing the counterweight in reverse doesn't break the clock, it just makes it breathe backwards, as he said. The mechanism repeats the cycle of the previous minute. So that's it. It wasn't a miracle, it was an illusionist trick with gears. The guard didn't lie, she saw exactly what the culprits wanted her to see. She got bamboozled. A wristwatch in the age of smartwatches. Het kan zomaar, hè? Oh, ik heb per ongeluk de keys. Zo. I hope this opens the door to the exit. This ticking is killing me. I see the kid. More rubbish on the floor and mugging her pics off the flag. Deze gaat weer zeggen dat hij weer mijn werk heeft gedaan. Another clue to try using your head, detective. Ik denk, doe het. Heaven then. My favorite gear, monsters. Keys. I'm a clockmaker's apprentice, not whatever er stond. Found as a match badge, a serious crime for HR to solve. Ik heb ook cigarettes gevonden. Smoking Big Ben, the culprit has no fear of the law. The badge. Employer badge. Apparently, even to be attacked in Big Ben, you need an ID. Moest er nog een watch vinden, toch? En nog een gear. Ik ga ervan uit dat hij niet deze gears bedoelt. Oh wel, toch wel. A loose piece, just looking the missing screw in the head of whoever committed the crime. I can't. De klok. Ja, dit is toch gewoon de klok? Oh niet. This is de klok. Waar is er nog anders een klok? Die pocketwatch die vasthoudt? The stream. That's the only one with a decent alibi. It's very that. The cat is innocent. No wonder it was done next to the scrap heap. Oh ja, dat was niet heel duidelijk. Het is ook eerder een pocket watch dan een wristwatch, maar oké. A wristwatch inside a giant clock. Someone here had serious time anxiety. Officer saw a reflection. And noted the logs, okay. The guard believes in short circuits and reported here. Whoever noticed the gear did not perceive cables. And whoever perceived cables used the panel. Okay. If someone believes in jamming in the counterweight, the officer reported doubt. If not, the apprentice reported doubt. Okay. If whoever reported doubt believes in jamming, then the clockmaker reported confusion. If not, the officer reported contradiction. Okay. Whoever saw the reflection vibrate believes in jamming or failure. Does you have jamming or failure? The clockmaker believes in sabotage. Either he saw the clock hand or he knows the counterweight. Okay. The apprentice saw the shaft vibrate and the guard did not see sparks. Dus niet sparks. The clockmaker saw neither the clock hand nor the sparks. Dus jij zag movement. De guard zag ook niet de sparks. Dus jij zag clock hand. Ja, dat wisten wij al.
If whoever believes in short circuit saw the clock hand, yeah, then they noted the cables. Dus jij hebt de cables genoten. If they saw spark, then they know the gear. Ja, maar dat is niet zo. The clockmaker believes in 7 dat hebben. Either he saw the clock hand. Or he knows the counter. Hij zag niet de clock hand, dus hij heeft de counterweight gezien. Whoever knows the gear did not perceive cables. Whoever perceive used the pen. Whoever perceived Gale used the panel. Okay. Someone believes in jamming. Believes in jamming in the counterweight. Nee, die staan niet samen. Dus dan is het if not. Dan is de apprentice die doubt heeft. Whoever reported doubt believes in jamming. Possibly. Whoever saw the reflection believes in jamming or failure. Dat kan nog steeds beide zijn. We moeten net dit gaan doen. Whoever noticed the gear did not perceive cables. And whoever perceived cable used the panel. Maar dit zit in hetzelfde. Hier klopt iets niet aan. Zegt whoever perceived cable used the panel, maar dat zit in dezelfde lijn. If whoever reporting doubt believes in jamming. Terwijl jij gelooft in jamming, dan word jij confusion. Whoever saw the reflection, whoever believing in jamming of failure. Welkom Kevin. Goedenavond. Hoe gaat het met jou? Whoever saw the reflection believes in jamming. This is jamming of failure. Dus niet error. Dus error zit bij een van deze twee. Goed. Des te beter. Nou, is dat in vakantiemodus al of niet? Op een hele rare site. Ja, had vakantie toch of niet? Of was ik nou gek? En dit heb ik allemaal gedaan, dus hier moet ik niks meer zoeken. Ik denk, hier klopt iets niet aan. Want cables kan ook niet use the panel, want het zit in dezelfde categorie. Dit klopt iets niet dan deze. Dat was maar zo, ik ben wel weg. Oh. Dus je hebt geen vakantie, maar je bent wel weg. Dus dan moet je toch niet werken? Of ben je voor werk weg? Dat is winst. Want dagen die in het buitenland... Nee, in België is het in ieder geval. Dat is gewoon heel goed betaald. Dat dagen in het buitenland voor werk. Alleen de Belastingdienst vindt dat ook. Dat is het nadeel. Where report non-believes in jamming. Dan kan een report confusion. Als jij contradiction gaat doen... Dan hebben we jamming. Dan zou hier altijd error moeten zijn. Kijk wat deze dan zegt. Die zegt er niks over. Ik is er ochtend ineens gevraagd om voor werk mee te gaan naar Engeland. Kijk! Winst, denk ik. Tenzij je het kut vindt. Inderdaad, dat we er wel een leuke bonus voor krijgen. Kijk. Ja. Een nacht in een hotel voor werk moeten doorbrengen is echt goed betaald, kan ik je vertellen. En welkom Mieke. Goedenavond. Maar zo, the reflection, jamming of failure. Ja, dus jij hebt jamming of failure en jij ook. Dus dan moet jij eigenlijk error hebben. En dan zou ik kunnen zeggen dat als dit jamming is, dan heb jij confusion gedaan. Dan word jij failure. En dan hebben we alles gebruikt. En dan, ja, er zit een fout in. Ik ga dit moeten reporten dat Kulu 2 mis is. Dus we kunnen de makers wel helpen. We kunnen de makers helpen. Hey, ze hebben mij gevraagd om mee te gaan. Dan meld ik mezelf wel. Nou ja, ik voel vandaag nog wel imposter aangezien ik weet om de klant over. Oh, dat is ja, is het leuk om mee te. Als je het leuk vindt, is het winst. The gear, the cables, the panel, and simply notification, but there is no set of the sketch successfully. The reports in, the many country was forced. Ah, het was dus wel geforced.
which vindicates the guard's ravings of all things. It was a conjuring trick. Time to unmask the top-headed charlatan behind it all. Time to do it. Oké, dit is in stage 4. Moeten we een bug reporten. Maar fijn, 1 dag of heel de week dat je daar dan zit. Is het maar een paar dagen. The guard's testimony is partially confirmed. The time regression was caused by a manual reverse movement of the main counterweight. Cross-referencing the testimony shows that each mechanism reacts to the same interference, creating the illusion that the clock had gone back in time. 10 dagen, jeetje! Wat een moeilijke klant. 10 dagen. Ik vlieg mee. Als ik Londen of zo moet doen, is bij mij op 1 dag over en weer. Man mag met 10 dagen verblijven. Wat een winst. The fourth shaft, the fixed time, the lead cameras, everything converges to the same point. The apprentice, he tried to correct his own mistake and ended up locking time for good. Sets the clock to 0:17, as if he could pretend that time didn't move on and attacked my uncle to erase what he did. Fear made him try to stop time. Perfect irony for someone who lived surrounded by gears. Wel chaos daar, dat is maar niet zo goed. Alright. Betaal is betaald. The board closed the case and I'll be retiring soon. This opens a door at the yard for a sergeant. They said your name would fit well. Title is heavy, sergeant, but no worry, no more than the responsibility it carries. Fair enough, since the first case you never looked for culprits, you looked for meaning. And if I found it, time doesn't go back, but it teaches us to listen, and we learned. Now let's listen to the ticking in a different way. Een beetje jammer dat iedereen moe is zo. Niemand wou gaan zuffen in de London Mars. The London Mars. Look, better left the tweezers. Unbelievable. Ik zie de tweezers, ja. I see them. So much precision, yet the criminal still prefers the blow to the head method. Imagine. Nou, je hebt weer wat clues, dan ga je weer over janken. Hurry up, at the end of the case means the start of my day off. Man wil gewoon vrij hebben. Geef meteen, nee, hij wil echt vrij hebben. Geef meteen, nee. Oh, we hebben de kat gespot. We zitten in een plekje vak bij Birmingham. Birmingham is wel top. Daar ben ik 1 keer geweest. Dat is nog wel te porren voor een drankje. Eentje. Ja, dan moet je Meike maar meenemen als collega. En je wijn kunnen gaan drinken. De boxbel. Ja, ik had per ongeluk al de bel gezien. Okay, Sinister. Could it have been pirates? What the fuck? Oh, dat is de padlock al. Die hebben we al gevonden. A lock without a code. I'll try my locker one. 1887. Goed dat we zijn lokkercode nu weten. Wekker gaat gewoon weer rond 6. Woe. Maar 6 uur onze tijd of Londen tijd? Hey. Pas daar maar mee op. Ja, precies wat hij zei. Everywhere I walk, I've been to these loose gears. 6 uur hier, ja. als je uur... Ja, het doet normaal automatisch wel. If I gather them all, do I get a new clock or just a bad bag? Ik denk het tweede. We moeten nog een hoek. This box is like the sergeant's mind, full of potential, but nothing inside. Ooh. Burn. Burn. Hoek. Even hoek. Daar is een hoek. Excellent for hauling something heavy, like the guilt of whoever's responsible for all this. Nou, evidence collected. Nu gaan we ook weten wie de dader was. 1 van deze 5. The apprentice adjusted the parts. And his motive was not trust. Dus geen trust hier. And the guard sounded the alarm. If the components were not isolated by the technician, then there can only have been an unexpected failure, or it was he who triggered the lock. Oh. Whoever was involved was the victim, but neither prevented nor lost access.
Okay. If the items were not protected by the victim, then he passed out. Either whoever forced the shaft misaligned the mechanism using the tool, or whoever corrected the failure triggered the lock and interrupted the energy. If whoever corrected also suffers from unexpected failure, then they have neither key nor door. Either the officer has door or the guard has log. Dat kan ook nog altijd zijn. Whoever has the key followed the protocol and neither lost nor prevent access. Kunnen we ook nog niet mee. If someone interrupted the energy and followed the protocol, then whoever suffered an unexpected failure has a responsibility and exit was not prevented by. Kunnen we ook nog niks mee. Whoever lost access has responsibility and whoever prevented access has neither fear nor trust. Kunnen we ook nog niks mee. If the apprentice did not trigger the lock, then the guard triggered the lock. And the apprentice feels fear. Een van deze twee heeft de lock. Either the technician forced the shaft or the officer isolated the area. Kan ook nog beide. The apprentice forced the shaft if the technicians corrected the system. But if the technicians protected the system, then the apprentice triggered the lock. Dan nog alle twee. Boe! Ah! Welke Milan? Goedenavond. Hoe is het met Milan deze avond? The clocks were not observed by the technician. Dus jij hebt niet observed. And nothing was corrected or observed by the officer. Dus niet corrected nor observed, dus protected. En als jij niet observed hebt, dan heb jij corrected en dan heb jij observed. We hebben alles van de what. Nice. Got him. De technician corrected. Dat heeft hij gedaan. Dus jij hebt de shaft geforced. Hier de technician forced the shaft. Dat heeft hij niet gedaan. De officer isolated the area. Dus jij hebt geisolated. Dat wel prima. Kijk eens aan. If the apprentice did not trigger the lock. Dat heeft hij inderdaad niet gedaan. Then the guard triggered the lock. Dus de guard heeft de lock getriggerd. And the apprentice feels fear. Fear. Kunnen we nu wat met de vorige? If the components were not isolated by the technician, dat is zo. Ze waren niet geïsoleerd. And there can only have been an unexpected failure. Or it was he who triggered the lock. Wil dat dan zeggen dat hij de lock triggert, maar dat kan ook niet, dus dan moet hij de failure zijn, dan ben jij involved. Whoever was involved was the victim, but neither prevented nor... Whoever was involved was the victim, but neither prevented nor lost access. Ja, je was inderdaad de victim, dus dat klopt. If the items were not protected by the victim, dat klopt. Then he passed out, dus jij bent gepasst out. Either whoever forced the shaft misaligned the tool, or whoever corrected the failure triggered the lock. Dat heb jij niet gedaan. Dus we kunnen op het eerste af. Dus dit is misaligned and tool. Nice. If whoever corrected also suffered from an unexpected failure, dat klopt. Then they have neither key nor door. Dus log. Either the officer has door. Officer has door. The guard has log. De guard kan geen log hebben, want log hebben we al. Dus de officer heeft door. Heb jij een key. Wat logisch is voor een guard, dat jij de key hebt. Whoever has the key followed the protocol. Wat logisch dat ook de guard de protocol volgt. And neither lost or prevented. Dus geen lost of prevented. Dus energy. If someone interrupted the energy and followed the protocol, dat is zo. Then whoever suffered an unexpected failure, the technician. Dan heb jij dus a responsibility and access was not prevented. Dus je hebt niet prevented, dus je hebt lost. Dat zeggen dat jij prevented hebt. En dan hebben we ook dit. Whoever lost access has responsibility. Dat hebben we. And whoever prevented neither fear nor trust. En trust hebben we nog over. Dus dit is duty en dit is trust. Dus het was iemand die hij trustte, waardoor die gepakt is. Dan zou het de officer zijn. Of de apprentice. Ik denk dat het de apprentice is.
was The Apprentice. 나이든 듯. Then he attacked my uncle to cover up the mess, all out of a dread of telling off. Your uncle must be a hard taskmaster, eh? The Apprentice, he tried to fix his own blunder and ended up murdering London's mainspring. The chef forced the other fix the camera's dark. Someone who knows a tower, but with all the delicacy of a bull in a china workshop. Clever. Since the very first case, you never hunted for the guilty, you've hunted for the truth. Me a pan pusher, that uniform would rob me of all my irresistible charm. But I thank you for the insult. Case closed, I hate to admit it, but you make a fine sergeant, detective. Dank u. Dank u, dank u, dank u. Gelegen vloer. The truth is, time flies and I'm famished. And according to Big Man, it's already time for 5 o'clock tea. Apprentice arrested for killing time. Well, juist, it was The Apprentice. Page 5, complete. And in the end, it was The Apprentice, trying to fix one mistake, he made everything worse. Then fearing discovery, he attacked the clockmaker and faked the system failure to cover his tracks. The crime against time was a desperate attempt to hide a human error. Kan gebeuren. Kan gebeuren. Mooi. Mooi klokkie. Nou, dan hebben we 3 cases opgelost. Ik heb dus geen idee wat deze classified is. Oh, try code next fest. Het leven nemen als je foutje maakt. Hij heeft het overleefd, dus hij is niet dood. Oh, moet dat in caps? Aha. Secret file, the Hackney Kaleidoscope. Fixer and damn paper hang in the air. Hackney studio kept negatives and no one wanted seen. The safe found prized open Tuesday morning. 4 keys, 4 eyes for detail, 4 stories that don't line up. Whoever broke it and knew what to grab, I found them. Zijn dit dan allemaal cases? Dan hebben we nog 42 cases. Oeh. Maar leuk gamepie. Op deze zicht vandaag uitkomen en vandaag gereleased. Inderdaad. Zo. Ik denk dat de game vasthangt. I think we broke the video game. The video game ain't video gaming. The game, ja, dat is de Day 1 patch. Day 1 patch. Alt F4. Day 1 patch. Day 1 patch. Incoming. Binnenkort. Restarting the video game. Restarting. Want de game wil misschien gewoon zeggen dat beta uit is. Dat kan ook. Zegt, je hebt de main game uitgespeeld. Dus goed mee. Het is goed mee geweest. En staat er ook weer niet meer tussen. En hij captured ook niet meteen. Dat duurde net ook even. Oh, daar is hij weer. Tijd voor mi. Fixer and Dan Baber hang in the air. Dat heb ik al voorgelezen. Oh, nu werkt hij wel. Oh, dan is het gewoon niet meer klikken. Dit zijn dan gewoon... Oh, dit zijn gewoon nog deze puzzels ook wel leuk. Maar dan is het dus zonder story nog. Dus dan hebben we er nog 42 hiervan. Bryce wore the blue. Bryce blue. Whitfield was at the studio. Whitfield studio. Whoever drank the cider carried the lighter. Dat kunnen we nog niks mee. Whoever wore the red. Was it the red? Dus een van deze twee is die combo. If Bryce was at the dark room, then dat zou kunnen, dat weten we nog niet. Bryce was not at the gallery. Prima. Whoever wore the grey drank the bourbon. Barnum drank the coffee. Dus jij hebt koffie. Barnum did not carry the brooch. Whoever drank the cider was at the Toronto. Dus dat is een van deze twee duo's.
Dus dit kan niet grey zijn. Or red als het was. Dus dat kan dit niet zijn. Dus dit is een van deze twee. En dan zijn carry the lighter. Was niet gallery. Dus het zou nog terrace. En wat was terrace? Cider. Ja, en hij kan niet terrace ook zijn. Dus hij is darkroom. En dan weten we dat hij de monocle heeft. We weten niet. En we weten dat hij geen cider drinkt. En bourbon dan ook niet waarschijnlijk. Nee. Geen cider, geen bourbon, dus de matcha. Farmer did not carry the brooch. Nee, dus een van hun twee. En cider was het de terrace. En lighter. Dit kan ook geen lighter zijn. En volgens mij kon hij ook geen brooch hebben. Nee. Hij heeft geen brooch, geen lighter. Zij heeft een notepad. Or red. Kan dat nog steeds? Nee. Want hij moet ook cider drinken. Dus cider en hoort bij elkaar. Grey drinkt de bourbon. Dus jij hebt bourbon en jij bent een grey. Theirs was red. En whoever drinkt zijn, jij hebt dan de lighter. Jij hebt dan de brooch. Je hebt dan black. En jij hebt de gallery. Boom. Boom. Focus found. Farnham was at the gallery with a black notepad and cold coffee. He copied everything he needed and destroyed what incriminated him. Find hidden codes. Maar hoe vind ik hidden codes? Is het dan mask? Next mask. Nee. Gewoon mask. How do I find hidden codes? Moet ik hier de code in vinden? Waarom? Van waar komt dit? Maar krijg je daar een random getal? Ik zou zeggen dat dat plaatje misschien ergens op slaat. Verder. Het gaat nog niet nog eens next vest zijn, toch? En dan krijgen we die. Misschien Hackney. En weet dat hoofdletter gevoelig is? Nee. Hoe kom ik aan die codes? Misschien code 404? Hey yo. Soms moet je eigenlijk overal in de gaten houden voor een code. Hadley was at the funeral. Kavanaugh was not at the cellar. Okay. If Greville smoked a Robusto, then Turner was at the cellar. And Greville drank the port. Port? Whoever carried the ashtray was at the veranda. Whoever smoked, Hadley did not carry the cutter. Whoever drank the cognac carried the lighter. Whoever smoked the Robusto carried the cutter. Kavanaugh smoked the torpedo. Hadley drank the sherry. Eerste rondje. Het was een heel slimme. Kavanaugh was not at the cellar. Dus jij bent niet at the cellar, dus jij bent de parlor of the veranda. Whoever carried the ashtray was at the veranda. Ja, jij zou er kunnen zijn. We're not sure. Whoever smoked the panatella at the veranda. Dus jij hebt niet de panatella.
Een van deze twee is de Panatella. Ellie did not carry the cutter. Ja, dat kan nog veel zijn. Whoever drank the cognac. Create a light. Dus we hebben hier een van de twee potentiële duo's. Cognac lighter. Who smoked the Robusto carry the cutter. Dus dat kan al niet Hadley zijn. Dus een van deze twee heeft de Robusto en de cutter. Dan moet het ding gaan slaan. Het is jammer dat je niet kan aanduiden wat ze niet hebben. Dat zou handig zijn. Whoever carried the ashtray was at the veranda. Greyville smoked. Stel dat Greyville de Robusto smoked. There was random at the cellar. At the cellar. Dat zou... Whoever carried the ashtray was at the veranda. Dan zou hier ook ashtray komen. Whoever smoked the... Dan zou hier de Panatella komen. Whoever smoked the Robusto carried the cutter. Dan zou dat hier komen. Dat zou nog wel wat kunnen. Dat we gaan doen. De secret codes zijn af en toe wel heel moeilijk te vinden. So be prepared. Dat is waarom het een puzzelgame is. If Gravel smoked the Robusto, dan... Ja. Maar if is daar heel... Dus ik mag daar niet van uitgaan. Dat is brute force. Want dat is cellar. Dus een van deze twee is wel sowieso de cellar. Wat is de andere locatie? Daar wordt niks over gezegd, hè? De parlor wordt niks gezegd. Oh, en jij kan niet in de veranda zijn, want je hebt de Panatella niet. Wait a minute, en je kan niet in de cellar zijn, toch? Nee. Dus jij bent in de parlor. Dat was wat we misten. Whoever carried the animals at the veranda. Dus jij hebt ook al niet de ashtray. Ook niet de cutter. Je zou de lighter kunnen hebben. Wat is het andere? De holder, daar wordt ook niks over gezegd. Een van deze twee is dan de Panatella met veranda. De ashtray is daar. Is niet de cutter. Where smoked carry the cutter. Oh, wacht. En de cutter kan het ook niet zijn, want het heeft niet de Robusto. Dus het is niet de cutter, niet de ashtray, niet de lighter. Dus het is de holder. Of nee, de lighter kan nog steeds. Never mind, never mind, never mind. Panatella, veranda en ashtray samen, ja. Sowieso. Dat kan nog op 2 plekken. Maar, maar wacht. First one was at the veranda. Dan kan dat niet hier staan. Dus dat moet hier staan. Want anders dan klopt het niet met dit. Dit klopt. Dus dan moet dit veranda zijn en dit ashtray zijn. En dan Greyville smoke dan niet de Robusto. Die rookt corona, dat is gevaarlijk. Moet je weten. Dan hebben we toch, zoals ik al dacht, dat dit de cognac lighter combo ging worden. Met dit de bourbon. Dan hebben we hier nog de cellar als laatste. En dan hebben we nog 1 hint. Dat Hadley niet de cutter had. Dus dan heb jij de cutter en dan heb jij de hole. Oh. Waar smaakt de Robusto? Uh-oh. Dan is het toch Robusto. Wie made a mistake? Ja.
We zijn ergens de mist in gegaan. Nee, want dan moet dit wel cellar zijn. En dan moet dit ashtray zijn en dit cutter zijn. We hebben deze twee omgedraaid. Oh niet. Nee, we hebben ergens een fout gemaakt. Opnieuw. Leave from save. Cabin house smoked torpedo. Daarom zou je dus moeten kunnen aanduiden waar je zeker van bent dat het niet is. Dan heb je dat niet voor. Of ik moet pen en papier pakken dat ik dat kan doen. This port. Not cellar. Was dat de floor? Whoever carried the ashtray. Was dat de veranda? Ashtray veranda combo ergens. Measurement. Did not carry the cutter. Deze room kon ik daarna. Ja, jij kon niet uit de veranda zijn. En je was niet uit de cellar. Jij was uit de parlor. Ja, hier zijn we allemaal zeker van. Dit klopt 100%. Het ding is, als jij de Robusto rookt, dan krijgen we hier cellar. En dan krijgen we hier veranda. Maar dan krijgen we... Dan klopt dit niet. Dus deze kan nooit. Maar dan kan je er dus ook vanuit gaan dat het omgekeerd dat hij niet uit de cellar was. Want dit kan niet. Dus dan is hij niet uit de cellar, dan is hij op de veranda. Dan ben jij in de cellar. Dan is de boer, dan is de ashtray. En we smoked banaan. En dan is dit de panatella. En dan kunnen we alleen nog maar de combi hebben lighter met cognac. Alleen hier nog, want dat is het enige waar we 3 hebben. Whoever smoked a Robusto carried the cutter. Dat kan nog altijd bij alle 2 zijn. Maar Heatherly had niet de cutter. Dus hier is de cutter. En dat wil ook zeggen dat jij de Robusto hebt. Wat dan ook wil zeggen dat dit de holder is. Wat dan dit Corona maakt en dit Bourbon maakt. Maar dan zit hij toch weer aan die... Ik deze dan gewoon omwisselen. Nee, want dan moet je deze gaan wisselen. Ook deze 2 gewoon omgedraaid. Nee, want zij heeft niet de cutter. Wat mis ik hier? Welke stap doe ik fout? Hé. Ja, dat Trenton dan toch zo kan houden. Ja, dat is geen gok, want dat is gewoon de logica die je dan volgt. Ja, dan klopt die if niet. Dan mag je dat niet als if zeggen. Dan mag je... Ja, dan weet ik ook niet meer hoe ik het helemaal moet veranderen. Dan was het zoiets. Ja, wat dat ding zit, dan moet je met Panatella daar. Dus dat kan nooit. Want dan... Als die in de veranda moet zitten... Dan moet Panatella daarheen. En dan heeft hij dat niet gesmokt. Dus dat wil zeggen dat hij daar wel moet zitten. Dus dit... Klopt niet. Ja, het is zo. Ja, maar kijk, dan klopt die if niet. Dan mogen ze niet die if gebruiken. Nee, dan heb je niks aan die logica. Sticker Trent was smoking a Robusto in the cellar with bourbon in the glass and the cutter on the label.
The safe wasn't forced. Whoever opened it knew the combination. Ik weet wel, hij heeft ooit een keer gezegd dat zijn lockercode dit is. Ik heb opgelet in de story. Misschien dingen die ik dan nog onthouden. Dat had hij een keer gezegd in een van die stories. Wat heeft hij nog gezegd? Kut. Ik had dat per dingen. Ik had per ding moeten opletten dan. Het kunnen nooit alle clues zijn. Wat heeft hij nog gezegd? Ik vond iets aan codes of zo. Het kunnen ook woorden zijn dan. Die eerste case, dat was daar. Dat was een band. Had die band een naam? Die is niet genoemd. Had ook gewoon Londen niet eentje zijn? Nee. Sergeant. Dat zal altijd heel expliciet Sergeant zijn, hè? En dan meer in de story, ja. Ik denk ook vooral in de story. Moest ook altijd een kat zoeken. De cat. Nee. Helaas. Misschien de 0017. Het uur van de klok. Met een... Ik weet niet dat je... Je mag hier zoveel tussen zetten. Gewoon 17. Nou, ook niet. Dan stond die klok namelijk op. Oeh. Kan ik gewoon die dingen teruglezen of niet?